Primeiru-Ministru haksolok ho prezensa Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, ne'ebé sei partisipa iha serimónia komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25, hamutuk ho governu no povu Timor-Leste. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o sentimentu haksolok ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 29 fulan Agostu tinan ne'e, hafoin hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, iha Palásiu Governu Dili. Tanba tuir Xanana, iha momentu ne'ebá, atuál Sekretáriu-Jerál ONU ne'e asume pasta nu'udar Primeiru-Ministru Portugal, fó ninia kontribuisaun, dudu partisipasaun Portugal iha Organizasaun Nasoins Unidas, hodi asina akordu ho Indonézia ba Timor-Leste nia referendum. Nune'e nia agradese tebes ba apoiu governu portugés, liuliu ba solidariedade povu portugés nian, ne'ebé halo timoroan sira fiar metin katak Timor sei hetan independénsia. Ita hotu kontente, Sekretáriu-Jerál mai Timor, mai hamutuk ho ita iha selebrasaun 25 anos do referendo. Iha tempu ne'ebá, señór António Guterres, nu'udar Primeiru-Ministru Portugal ninian, maka dudu partisipasaun Portugal ninian iha negosiasoens iha ONU, hodi konsege tiha 5 de maio 99, asina tiha ho Indonézia atu halo referendu iha ne'e. Agradese tebes apoiu, la'ós de'it husi governu portugés tempu Enjeñeiru António Guterres nu'udar Primeiru-Ministru iha ne'ebá, mas liuliu ba povu portugés, ba solidariedade povu portugés ninian, ne'ebé halo ita fiar metin katak ita sei ukun an. Ne'ebé ohin ami ko'alia uitoan kona-ba relasaun RDTL ho Organizasoens Nasoins Unidas. I señór Sekretáriu-Jerál dehan katak iha saida de'it maka ita presiza atu dudu ba dezenvolvimentu, ONU sei fó apoiu tomak. Portantu, iha enkontru ho Sekretáriu-Jerál ONU ne'e, diskute mós asuntu kona-ba relasaun entre Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ho Organizasaun Nasoins Unidas, no ONU mós sei fó apoiu tomak ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Entretantu, Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, orgullu tebes tanba Timor-Leste manán funu independénsia, manán funu demokrasia, inklui manán funu dezenvolvimentu nian, to'o ohin loron referendu ba dala 25 ona. E como Secretário-Geral das Nações Unidas, eu naturalmente sinto orgulho em que as Nações Unidas tenham estado ao lado do povo de Timor-Leste na luta pela independência e na consolidação da democracia. Mas Timor-Leste tem agora para ganhar a batalha do desenvolvimento. E quer dizer que as Nações Unidas, na sua limitada capacidade, mas com total empenhamento, estão inteiramente ao lado do governo de Timor-Leste, para, de acordo com as estratégias do governo de Timor-Leste, poder apoiar a vitória da batalha do desenvolvimento. E fiquei muito impressionado pela descrição que o senhor Primeiro-Ministro fez do compromisso de um esforço renovado em matéria de segurança alimentar, de investimento na agricultura. Seguramente um desafio crucial para o êxito da estratégia de desenvolvimento. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.